Et põengid on nüüd ühed nendest püsikutest, mis tuleks kindlasti sügisel kaasa tagasi lõigata. Ja kui me ülejäänud võime jätta talveks ka püsti ja mõningaid isegi ei tohi lõigata nagu kõdelisi, siis põengide puhul on oht seen haigusteks ja seetõttu on targem vanad pealsed eemaldada. Seda teen tavaliselt siis kas septembri lõpupoole, võib jätta ka oktoobriks, kui kuidagi moodi ei jõua. Ja noh, nagu meil siin näha on, et vestelkt on, ta juba on seene haigusplekke täis, et siin igal juhul tuleb need pealsed eemaldada ja kindlasti põletada. Et komposti selliseid plekilisi lehti me panna ei tohiks. Need tokid on siin sees, otsustavad ära muudatud, aga ma panen nad igal juhul tagasi, sellepärast, et muidu me kevadel ei näe, kus need põengid on. Täiesti maha. Praegu eriti, et kuna oli hästi puuane suvi ja seeni tegelikult väga palju ei ole, ei ole ka roosidel. Aga vaatan just praegu, see vestelkt on päris haige. Kabaree on päris haige. Mis on täiesti terved, on hübriidpõengid, itohübriidid. Ja nende suureks plussiks on, need ma jätangi seni püsti kui võimalik. Sest nende lehestik on hästi ilus ja neil on ka väga ilus sügis väga. Et tavaline rohtne põeng on nagu mõtetum püsti jätta. Et elementaalne asi, kui me oleme käinud seenhaigusega taimekallal, siis me desinfitseerime kääre, aga mitte kutsikat. Praegu on mul siin tegelikult nõudepesuvahendi ja alkoholisegu. Nõudepesuvahend puhastab seda sodi ja alkohol hävitab seene eoseid. Tegelikult mul hakkavadki järjest rohkem meeldima hübriidpõengid, mis on rohtsetest tugevamad, mille varred on seisukindlamad. Rohtne põeng, kui ta on väga täidisõieline, klassikaline, eriti vanad prantsuse sordid, ikka mingi vihmaga tuulega nad kukuvad ümber. Hübriidid seisavad paremini püsti, neil on ilusamad lehed, nad on dekoratiivsed ka muul aasta ajal, kui nad õitsevad kauem. Ja noh, ühesõnaga neil on terve hunnik häid omadusi ja nagu vähemalt siin kandis on olnud, et nad ei haigestu seen haigustesse. Siia maani on küll ja küll inimesi, kes ei ole kohanud kullast põengi ja meil on praegu neid valikus lausa 7 erinevat sorti veel siia maani. Kes tahab neid oma aias näha, et võib vaadata meie kodulehte ja meie anname ka sordigarantii.